Halo Sobat Family, bertemu lagi dengan saya Ogi. Kita kali ini akan membahas fenomena batuk ya, yang sekarang sudah mulai musim nih. Musim nih, karena memang musim hujan, kadang juga panas, cuaca nggak menentu ya. Belum lagi kita berbicara soal polusi udara dan sebagainya. Tentu bisa menyebabkan batuk. Nah, ini yang paling umum nih. Nah, sekarang pertanyaannya, kita kalau batuk itu harus minum obat apa sih itu? Atau memang sebenarnya nggak perlu pakai obat? Nah, kita kali ini akan membahas salah satu batuk yang umum yang disebabkan oleh cuaca tadi, yaitu adalah batuk kering. Nah, batuk kering ini sebenarnya rasanya seperti gejala akan flu ya, tetapi tidak sampai flu. Jadi baru sampai ke radang di tenggorokan, kemudian juga keinginan untuk batuk ya, rasanya gatal di tenggorokan dan naik sampai dengan batuk, tetapi tidak mengeluarkan dahak. Kemudian juga terkadang batuk ini juga bisa sampai ke bagian saraf, yaitu menyebabkan rasa pusing ataupun sakit kepala ya. Nah, jika ini tidak diatasi segera, tentu akan menyebabkan radang ya, radang yang akan semakin parah, terutama di bagian tenggorokan. Dan ini juga bisa mengarah kepada infeksi. Karena itu kita harus segera menanganinya. Mumpung masih proses awal-awal nih, masih gejala batuk, kita bisa gunakan salah satu obat yang saya rekomendasikan, yaitu Grantusif. Ini dia. Grantusif ini mengandung dextromethorphan, kemudian guaifenesin dan diphenhydramin. Nah, kenapa tiga ini menjadi penting? Yang pertama, dextromethorphan atau yang lebih dikenal dengan DMP ini digunakan untuk mengobati gejala batuk yang sifatnya jangka pendek. Nah, mumpung masih gejala tadi. Nah, dia akan menekan respon batuk sehingga rasa keinginan untuk batuk menjadi berkurang. Kemudian guaifenesin di sini juga berfungsi sebagai suportif ya, dia bisa mendukung DMP untuk menekan pusat batuk, dan juga diphenhydramin ini untuk mengatasi radang ataupun inflamasi yang terjadi dalam tenggorokan. Nah, jadi dengan kombinasi tiga obat ini kita bisa gunakan untuk mengatasi batuk yang terutama disebabkan oleh alergi. Jadi misalnya batuknya itu tadi disebabkan oleh cuaca, polusi udara, itu bisa membuat respon menjadi batuk, maka saya rekomendasikan menggunakan Grantusif. Oke, dimana mencarinya? Silahkan datang saja ke toko obat Family. شدی دار و ندارم. You and I don't say goodbye.